Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib mov tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Ntawv Nyiaj Keeb, hnub no kuv yuav mus nyeem txog ib zaj keeb kwm txog yaj siv lwj tswv rheem rog. Zaj keeb kwm no kuj yog ib zaj keeb kwm tseem ceeb rau peb Hmoob sawv daws kom tau paub thiab nco txog. Thaum uas Fab Kis tau tuaj muab peb cov kwv tij Hmoob txiav caj dab nyob rau ntawm xeev Xeem Khuam teb chaws Nplog, nws kuj yog ib zaj keeb kwm uas twb yuav ploj hauv peb Hmoob lub hlwb mus vim peb tsis tham thiab tsis nco txog lawm. Zaj keeb kwm no kuv yeej hnov los lawm ntev, tiam sis nws kuj tsis tau ntxaws heev thiab. Tab sis kuv yuav tham thiab qhia li qhov kuv tshawb fawb tau, uas raws li kuv ntseeg tias nws yog qhov tseeb. Zaj keeb kwm yaj siv lwj tswv rheem rog no mas nyob rau hauv zaj keeb kwm rog paj cais tsim nyog lawv muab ntxiv rau hauv. Tiam sis vim phau ntawv ntawd yog neeg Fab Kis pab nyiaj luam thiab tsim, yog li nqe no tsis zoo nkauj rau cov neeg Fab Kis, yog li nws thiaj li tsis muaj nqe no teev los yog qhia nyob rau hauv phau ntawv. Txawm li cas los hnub no kuv tshawb fawb tau lawm, kuv mam li muab coj los tham thiab qhia rau peb Hmoob sawv daws kom tau paub thiab kawm txog peb Hmoob lub neej txoj kev txom nyem uas raug luag lwm haiv neeg txhub mus tsim txom. Zaj keeb kwm yaj siv lwj tswv rheem rog nws kuj pib li no mus. Lub caij thaum Fab Kis tuaj kav lub teb chaws Nplog, peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg uas raug Fab Kis quab yuam thiab sau se hnyav tshaj plaws. Yog li thiaj li muaj Vwj Paj Cai lawv sawv tawm tsam cov Fab Kis thaum xyoo 1919 los txog rau thaum xyoo 1921 ntawd. Fab Kis lub niag tswv yim phem lawv xav tias yuav kom cov Hmoob tsis txhob tua thiab tsis txhob tawm tsam Fab Kis ntxiv lawm, mas yuav tsum muab lawv 12 leeg Hmoob no coj mus tua qhia rau cov Hmoob saib, kom Hmoob thiaj li paub thiab pom tias yog tias Hmoob leej twg tseem tua thiab tawm tsam Fab Kis ces yuav raug tua tuag zoo li no. Tsuas muaj li ntawm 12 leeg Hmoob uas yog Vwj Paj Cai cov tub rog uas los zwm thiab raug ntes tau xwb. Yog li Fab Kis thiaj li coj lawv 12 leeg Hmoob no coj mus tua nyob rau ntawm xeev Xeem Khuam. Hnub ntawd Fab Kis thiaj li txhos tau 12 tus ncej, muab lawv 12 leeg Hmoob ntawd coj mus khi rau ntawm ncej. Fab Kis thiaj li hu tag nrho ib tsoom pej xeem Hmoob nyob rau ntawm xeev Xeem Khuam tuaj saib tau ib tiaj nkaus. Qhov uas lawv hu cov pej xeem Hmoob no tuaj saib coob coob li no mas vim lawv xav kom cov pej xeem Hmoob no pom, es kom lawv thiaj li ntshai thiab tsis txhob tua Fab Kis ntxiv lawm. Ces Fab Kis thiaj li pib tua lawv 12 leeg Hmoob ntawd, mas ib tag kis lawv tsuas tua peb leeg xwb, ces plaub tag kis lawv mam li tua kom tag nrho lawv 12 leeg Hmoob ntawd. Thawj tag kis tav tshais ces txawm muaj peb tug tub rog Fab Kis nqa ib leeg ib rab ntaj ntse ntse ncig fiav yeeb nyob rau nram tiaj tos tua lawv lawm xwb. Thaum cov nom tswv loj Fab Kis hais tias kom tua ces peb tug tub rog Fab Kis ntawd xuas loo ntaj txiav peb tug Hmoob ntawd caj dab tauj tu nrho poob nthav rau hauv av, ho cov ntshav tawm plaws nrig sua, ho lub cev vau hlo. Cov niam txiv pej xeem Hmoob uas tuaj saib thiab tuaj ntsia ntawd ces cov uas yog nws kwv nws tij ces quaj thiab nyiav zom zaws. Ho cov txiv neej ces ntsej muag daj tag tuag tag, ho cov poj niam thiab cov txiv neej uas siab me ces tso zis hauv tiab thiab hauv ris zom zaws. Tag kis hnub ob ntawd cov Fab Kis yuav rov qab tua peb tug Hmoob dua. Tab sis tag kis ntawd ces cov Hmoob ntawd lawv txawm thov lub ntuj lub teb kom lub ntuj lub teb pab. Ces txog rau thaum cov tub rog Fab Kis yuav los tua cov Hmoob ntawd ces tua thawj thawj ob tug ua ntej cov ntshav txawm mus tsis deb heev, tsuas txawm txij li qab nthab tej xwb ces cov ntshav rov qab poob los lawm. Ho tus zeeg peb ces thaum Fab Kis txiav kiag lub caj dab nqaij tu nrho xwb ces cov ntshav ya ncaj qha puag saum ntuj tsis pom poob rov los li lawm. Txog rau nag kis hnub peb ntawd thaum cov neeg tuaj zom zaws tuaj saib, ho cov tub rog Fab Kis tsis tau nqis los rau nram tiaj, ces txawm muaj ib tug txiv neej khuam ib lub hnab los hais rau cov Hmoob tias, Me nyuam Hmoob yuav me nyuam Hmoob, cas nej yuav ruam ua luaj li? Nej twb tsis txawj ua ib rab phom ib lub mos txwv, twb tsis txawj ua ib lub tsheb lossis ib lub nyoob hoom li, nej yuav mus tua luag neeg Fab Kis ua dab tsi? Nej tuag luag lawm ces luag yuav tua nej thiab hov, cas nej yuav ruam ua luaj li? Nws cem cem cov Hmoob tag ces nws nqis mus rau nram tiaj, nws txawm mus muab lawv rau leej Hmoob ntawd daws tsuag tsuag, muab tej xov hlau uas khi lawv ntswj tsuag tsuag tu poob pawg lug rau hauv av. Ib me ntsis cov tub rog Fab Kis tuaj txog, lawv saib zoj tsis pom cov Hmoob raug khi ntawd lawm. Ces lawv txawm noog cov Hmoob tuaj saib ntawd tias, leej twg yog tus muab cov neeg raug txim ntawd tso lawm? Ces cov Hmoob ntawd lawv thiaj li qhia thiab taw tes tias yog tus uas khuam lub hnab ntawd. Tus Hmoob ntawd nws lub npe hu ua Yaj Sis Lwj. Ces cov Fab Kis mus txog ntua ntawm Yaj Sis Lwj thiab nug nws tias, koj yog tus tso lawv puas yog? Yaj Sis Lwj thiaj li teb lawv tias, yog kawg, yog kuv tso lawv tiag. Ces Fab Kis thiaj li hais tias, yog li ces mus lawm nram cav faij. Yaj Sis Lwj teb tias, mus los mus mas, yog li ces mus ua ntej, tus Fab Kis hais. Ces Yaj Sis Lwj mus ua ntej loo, tus Fab Kis ntawd txawm taw loo yaj phom rau Yaj Sis Lwj taub hau, ho muab tes tiaj kiag rau ntawm Yaj Sis Lwj xub pwg. Ces Yaj Sis Lwj tig kiag ntsia na has rab yaj phom twb twb nkaus rau yawg Fab Kis ntawd lub taub hau lawm thiab. Lub sij hawm thaum ntawd, thooj txhij thaum ntawd twb muaj ib tug tub rog Fab Kis twb nkaus yaj phom rau tus Fab Kis ntawd lub taub hau, thiab tiag kiag tes rau saum tus Fab Kis ntawd sab xub pwg lawm thiab. Tus taw phom rau tus Fab Kis ntawd kuj yog ib tug tub rog Fab Kis taw phom rau thiab xwb ces tus Fab Kis ntawd thiaj li tsa loo tes thov. Ces Yaj Sis Lwj thiaj li hais rau tus Fab Kis ntawd tias, nej cov neeg Fab Kis no cas nej tuaj nyob luag teb luag chaw es nej yuav tsis muab luag tsa ua nom ua tswv li, es nej yuav tuaj muab luag quab yuam, kaus luag noj kaus luag haus ua li no. Hmoob yog ib co neeg ntshaw ntshaw ua nom ntshaw ntshaw ua tswv. Yog tias nej muab nom muab tswv rau Hmoob ua lawm, thaum ntawd nej txib Hmoob mus ncab los Hmoob mus ncab, nej txib Hmoob mus nkhaus los Hmoob mus nkhaus. Tom Hmoob ho tua nej los vim nej tsis muab nom muab tswv rau Hmoob ua ne. Yaj Sis Lwj rov hais ntxiv tias, nej cov neeg Fab Kis no nej siab phem dhau heev lawm, nej npaj tua kom kuv tuag xwb. Nej ua zoo saib nawb, nej sim saib kuv mus no lawm tod. Ces Yaj Sis Lwj txawm mus lawm, mus mus rau puag tom ntug tiaj nrag ces ploj lawm. Fab Kis kuj zoo siab tias zaum no nws mus lawm, ces Fab Kis tig rov qab los na has ua cas Yaj Sis Lwj txawm siv nyob ntawm Fab Kis nraub qaum, taw loo yaj phom rau Fab Kis dua. Ces Fab Kis thiaj li thov lo lus kom tsis txhob tua, muaj dab tsi mas ua zoo sib hais. Ces lawv thiaj mus sib hais rau nram chav fais. Thaum lawv hais tag nram lub chav fais tom Xeem Khuam, lawv thiaj rov los hais rau tom lub chav fais nyob rau tom Phoom Xeeb Vam. Vim cov lus tseem tsis tau tas, lawv thiaj kom Yaj Sis Lwj nce tsheb, tab sis nws tsis kam nce mus. Nws thiaj tau hais rau Fab Kis kom mus ua ntej, nws mam li ntsib Fab Kis rau nram Phoom Xeeb Vam. Thaum Fab Kis mus txog rau tom Phoom Xeeb Vam, ua cas Yaj Sis Lwj twb nyob tom chav fais tos lawv lawm. Tom qab hais tag rau ntawm lub chav fais tom Phoom Xeeb Vam, ces lawv mus hais rau nram nroog Moos Kha, xeev Xeem Khuam. Fab Kis twb mus ua ntej lawm, tab sis thaum mus txog rau nrad los Yaj Sis Lwj twb nyob nrad ua ntej tos lawv lawm thiab. Thaum lawv hais tag nram lub chav fais no ces lawv thiaj rov qab los rau tom xeev Xeem Khuam. Txij thaum ntawd los ces Fab Kis thiaj li muab cov Hmoob no tsa ua phev toom toj xeem, thiab Yaj Sis Lwj thiaj li tau hais kom Fab Kis tuaj ua ib tug pej thuam nyob rau ntawm xeev Xeem Khuam, ua chaw nco txog qhov chaw nws tau nqis los thiab ua chaw nco txog qhov chaw uas Fab Kis tau tuaj muab cov Hmoob ntawd tua nyob rau ntawm thaj chaw ntawd. Qhov uas Yaj Sis Lwj nqis los ntiaj teb zaum no mas vim muaj peb teej ntshav poob rau ntawm Yaj Sis Lwj lub rooj ntawd, yog li nws thiaj tau nqis los saib seb ntiaj teb no muaj xwm txheej dab tsi. Yaj Sis Lwj los nrog lawv nyob ntawd tau ib lub hlis, tab sis tsuas muaj ib leeg Hmoob Thoj thiaj ntos tau phooj ywg nrog nws xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd Yaj Sis Lwj kuj tau los ntsib Vwj Paj Cai li uas zaj keeb kwm rog Paj Cai, uas yog nqe uas hais txog tus neeg tuaj pem ub tuaj ntuas Paj Cai. Dhau li ntawd los Yaj Sis Lwj thiaj li tau nug txog Txhiaj Tub Yiv, kom yog leej twg thiab nyob qhov twg no tuaj ntsib nws, nws muaj lus yuav nrog Txhiaj Tub Yiv tham. Tau tsis ntev ntawd lub suab lub moo thiaj li nrov ncha mus txog Txhiaj Tub Yiv. Yog li ntawd Txhiaj Tub Yiv thiaj li npaj su zias tuaj mus ntsib Yaj Sis Lwj, li uas zaj keeb kwm neej neeg uas Txhiaj Tub Yiv tau piav txog lub qhauv seem cua, thiab Yaj Zuag uas yog Yaj Sis Lwj tswv reem rog cov lus piav txog Hmoob tus vaj. Txog hnub Yaj Sis Lwj yuav rov qab ntawd ces Yaj Sis Lwj thiaj li coj tus Hmoob Thoj ntawd kom nrog nws mus saib Hmoob lub teb chaws. Tab sis tus Hmoob Thoj ntawd hais tias seb puas kam coj ib tug nrog nws ua khub mus thiab. Ces Yaj Sis Lwj thiaj li hais tias, kuv tsuas coj tau koj ib leeg xwb, yog ob leeg lawm ces kuv yuav coj tsis tau nawb. Txog thaum yuav mus tiag tiag ces Yaj Sis Lwj thiaj li hais tias, wb ua ib sim phooj ywg zoo tag npaum li no lawm, thov koj xa kuv mus. Ces nkawd ob leeg thiaj rov qab tuaj rau puag tom lub tiaj thaum uas nws nqis los. Yaj Sib Lwj nkawd sib tuav tes sib ncaim ces tus Hmoob Thoj ntawd ntsia Yaj Sib Lwj mus. Yaj Sib Lwj mus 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 ploj rau puag tom ntug tiaj nrag lawm, ces tus Hmoob Thoj ntawd thiaj li tig loo rov qab los ua cas Yaj Sib Lwj ho nyob ntawm nws nrab qau lawm. Yaj Sib Lwj ua li no ob zaug ntxiv ces zaum peb nws thiaj li mus tiag tiag lawm. Tus Hmoob Thoj ntawd mam li tig loo rov qab los saib los tsis pom Yaj Sib Lwj li lawm. Qhov uas Yaj Sib Lwj ua tus yam ntxwv lossis tus yeeb yam no rau cov Hmoob cov Fab Kis thiab tus yawm Hmoob Thoj ntawd pom li no mas, kom lawv paub thiab ntseeg tias Yaj Sib Lwj tswv tsoom rog no, nws tsis yog neeg ntiaj teb, nws yog neeg lossis ib tug tswv nyob rau lwm sab ntug uas muaj txuj ci, muaj hwj chim thiab muaj hwj huaj loj tshaj li qhov peb tib neeg xav thiab paub. Tham txog Yaj Sib Lwj lub koob lub npe, peb kwv tij Hmoob ib txhia tseem muaj ntau tus tau hnov thiab tau txais kev pab los ntawm nws tus hwj chim lossis nws tus ntsuj plig. Thiab tsis tas li ntawd, Txiaj Kuam Vaj lawv tseem ntsib thiab hnov txog Yaj Sib Lwj lub koob lub npe nyob rau ntawm xeev Xas Nyab Npaus Lis, uas yog mus coj cov neeg tuag cov ntsuj plig los ntsib cov neeg ciaj sib tham. Muab hais los ces cov Hmoob raug Fab Kis tua zaum ntawd tuag rau leej ho dim rau leej. Yaj Sib Lwj lub koob lub meej los xaus li no xwb. Leej twg yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm nyias tus kheej txoj kev txiav txim siab. Ho yog tias leej twg xav paub ntau tshaj no ntxiv, los yuav tau ua kev tshawb fawb kom tob tshaj no ntxiv thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Ua tsaug ntau. Zaj keeb kwm Yaj Sib Lwj tswv tsoom rog no, nws kuj paub tsis tau meej thiab tsis tau ntxaws heev. Yog tias peb Hmoob leej twg paub meej thiab ntxaws dua no, thov coj tuaj piav qhia pub rau peb sawv daws tau mloog thiab tau paub tau kawm ua ke nyob rau hauv YouTube no. Los yog sau ntawv tuaj qhia rau kuv rau tau ntawm ntawvnyiajkeeb@gmail.com. Ua tsaug ntau.